Exaltamos tu grandeza, Dios bendito. Tú eres un Dios vivo, tú eres un Dios omnisciente y omnipotente, Padre. Te agradecemos, Padre, en esta noche por permitirnos llegar a este lugar. Santo Dios eterno, Señor, gracias, Padre, en esta noche, en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo, te queremos alabar y es nuestro anhelo en nuestro corazón de poder glorificarte. Bendito sea tu nombre, alabado seas por siempre. Amén. Y es de esta manera, entonces, vamos a alabarle al Señor con una alabanza que fue titulado, titula Jesús, Jesús. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Al único sabio Dios, al eterno Dios, a Él le alabamos y le glorificamos en esta noche. Sus hijos, en medio de la congregación, glorificándole ese santo nombre, que a través de ese nombre precioso tenemos esa libertad de poder alabarle al Rey de Reyes y Señor de Señores. Aleluya. Aleluya. Te damos gracias, Señor. Con gratitud te exaltamos. Agradecido, Señor. es el cantor de un pueblo redimido que canta agradecido a tu nombre, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Agradecidos al Señor en esta noche. Nuestra gratitud de agradecimiento al Dios Todopoderoso. Amén. A su nombre. ¿Quién vive? Gloria a Dios. Voy a pedirte en el amor del Señor, todos podamos ponernos de pie y vamos a alabarle con gozo, con júbilo. Vamos a alabar una cadena de coros, juntamente con nuestros hermanos de aquí de la alabanza. Y posteriormente tendremos mucho tiempo para poder estar también sentados. Amén, hermanos. Gloria a Dios. En esta noche vamos a ponernos de pie y en esa reverencia vamos a alabarle al Señor con gozo, con júbilo, celebrando una noche más por tener la dicha y la bendición de poder oír el Evangelio, la palabra del Señor, que eso aviva nuestro espíritu. Amén. Gloria a Dios. Su palabra dice: "Tales adoradores el Señor está buscando, que le adoren en espíritu y en verdad", dice su palabra. Amén. Entonces, en esta noche alabémosle al Señor. Aleluya. Bendito Santo Dios. Y todos con las palmas. Fue tu amor y tu poder el que sanó mi corazón. Ahora fuerte soy y libre soy. Me apartaste para ti, pusiste de tu gozo en mí, te ofrendo mi vida en gratitud. Aleluya. Gloria a Dios. Mi corazón, ahora fuerte soy y libre soy. Me apartaste. Me apartaste para ti, pusiste de tu gozo en mí, te ofrendo mi vida en gratitud. Heme aquí. Heme aquí, aquí estoy. Tú me envías con unción. Tu poder sobre mí. Tú me haces confiar en ti. Gloria a Dios. Aleluya. Te alabamos, Señor. Con gozo, con júbilo. Él vive. Cristo vive. ¿Y en dónde vive? Aleluya. Nuestro corazón suspira cánticos de amor, agradecimiento hay más allá de nuestra voz. Pues el Rey nos escogió para estar ante él y nos restauró con su poder. Oh, nos vistió de amor, su sangre nos limpió, de su misericordia nos vistió. Cuando nos llamó, éramos un pueblo sin valor. Y hoy entramos ante el Rey, cantamos ante el Rey, traemos nuestras danzas de amor. Nos dio una corona y un vestido celestial, y pronto Él vendrá. Y hoy entramos a adorar su majestad, por su amor y su bondad. Entramos hoy ante su altar, traemos cánticos de amor, lo que nuestro corazón anhela es verte. Podemos adorarte cara a cara, por su misericordia hoy entramos ante ti, y entramos ante el Rey, y hoy entramos a adorar su majestad, por su amor y su bondad. Entramos hoy ante su altar, traemos cánticos de amor, lo que nuestro corazón anhela es verte. Podemos adorarte cara a cara, por su misericordia hoy entramos ante el Rey, y entramos ante el Rey. Aleluya. Con cántico celebramos. Gloria al Rey. Libertad, libertad, bendición, sanidad, dignidad, gozo, alegría, alegría, vino nuevo, fe, paz, gozo, libertad, libertad, libertad. Oh, aceite fresco está cayendo aquí, aceite fresco está cayendo aquí, poniendo yugos, trayendo libertad. Aceite fresco está cayendo aquí, aceite fresco está cayendo aquí. Gloria a Dios. Poniendo yugos, trayendo libertad. Te exaltamos, Dios. Cristo, salva, perdona, restaura, llena, unge, levanta, cielo, cielo, se abre, aceite, desciende, libertad, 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 libertad. Oh, aceite fresco está cayendo aquí, aceite fresco está cayendo aquí, pudriendo yugos, trayendo libertad. Aceite fresco está cayendo aquí, aceite fresco está cayendo aquí, pudriendo yugos, trayendo libertad. Santo, santo, justo, justo, poderoso, poderoso, fiel, fiel. Gloria a Dios. Él es fiel y justo, digno de toda la alabanza. Amén. Gloria a Dios. En esta noche vamos a seguir alabando una alabanza más. Amén. Sí. Gloria a Dios. Bendito sea su nombre. A su nombre, ¿quién vive? ¿Y en dónde vive? En mi corazón y en tu corazón. Él habita. Su palabra dice: "Vosotros sois el templo del Señor", dice su palabra. Amén. Por la sangre de Cristo, el Espíritu Santo mora en cada uno de nosotros. Aleluya. Hoy puedo danzar con libertad. Soy su hijo. Soy su hijo. Hoy puedo danzar con libertad. Soy amado. Soy amado. Gloria a Dios. Cristo vive. Sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad. ¡Libre! Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad. Hay libertad. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas, queremos danzar. En las aguas. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río de sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad. Aleluya. Y donde está el Espíritu de Dios, allí hay libertad. Libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. En esa libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Con que fuimos llamados. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Con la cual. Hay libertad. En su misericordia. Puedo danzar en la casa de Dios. Puedo danzar en la casa de Dios. Puedo danzar. Disfrutar. Y disfrutar. Aleluya. Somos libres. Somos libres. Somos libres. Libres. Por tu sangre. Libre soy. Somos libres. Somos libres. Por tu sangre. Dilo. Libre soy. Libre soy. Hola. Bien, buenas noches, hermanos. Vamos a obsequiar más aplausos al grupo orquesta de la Iglesia Generación de Fuego que nos han deleitado con esas hermosas alabanzas. Sí, ahora también, esta noche es como segunda noche. No termine, ¿verdad? Pero lamentablemente es así. Todo tiene su inicio, también tiene su final, ¿verdad? Y ayer nosotros escuchamos la palabra muy deliciosamente, hemos recibido para nuestras almas. Y esta mañana también, igual el pastor estaba compartiendo. Y en la tarde teníamos conferencia para matrimonios. Un tema muy interesante, también muy impresionante para las parejas, para todos los matrimonios. Los matrimonios son como pilares de la iglesia, ¿verdad? Entonces, una base para la iglesia, para que Dios también quiere utilizar a cada matrimonio. Esta noche damos la bienvenida a todos ustedes. Damos también la bienvenida al pastor, al expositor, a pastor Marcelino, que nos brinda siempre en muchas oportunidades para poder tener seminarios bíblicos. Amén. Bien, continuando, yo voy a invitar esta noche por Israel Mamani. Él es ministro de la misión que actualmente está ministrando en la iglesia Generación de Fuego en Quime. Pastor, adelante. Muy buenas noches, hermanos. A su nombre, ¿quién vive? Amén. Pónganse de pie, por favor. Sí, sí. Sí, sí. Muy buenas noches, hermanos. Realmente es un día muy, muy bello, ¿no? Tenemos la visita de nuestro pastor desde Corea, trayéndonos el mensaje de la salvación. Mi refugio. Anduve en mi soledad, mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Refugio a mi vida eres tú. Seguro andaré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser. Jesús, eres la esperanza de vivir. Jesús, porque tú eres vida en mi ser. Jesús, eres la esperanza de vivir. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser. Jesús, eres la esperanza de vivir. Jesús, porque tú eres vida en mi ser. Jesús, eres la esperanza de vivir. ¿Cuántos esperamos a Jesucristo, nuestro Salvador? Nuestro Señor muy pronto volverá. Ha de venir. Su majestad, eterno Rey, pronto ha de venir. Gran Creador, Dios de amor, pronto ha de venir. Salvador y Redentor pronto ha de venir para acabar con la maldad. Pronto ha de venir con miles de ángeles volverá, con gran poder, con gran poder, es la promesa de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir. Sobre las nubes Él volverá, Él volverá, Él volverá. Al gran sonido de la trompeta ha de venir, ha de venir. Al gran sonido de la trompeta ha de venir, ha de venir. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir. Sobre las nubes Él volverá, Gracias. Sí, vamos a regalar más aplausos, por favor, al canto de Esperanza, que con todo su corazón también, ellos preparando hermosas alabanzas. Y también el Dios nos envió un siervo muy valioso. Amén. Ustedes también escuchando la palabra, ¿cómo se sienten? Bien. Entonces, más seguidamente tenemos que invitar cómo podemos hacer que siempre venga a Bolivia. Pastor decía que él amaba mucho a sus nietos. Entonces, su hijo, misionero Esteban, está en Santa Cruz. Entonces, si nosotros tratamos bien al misionero Andrés y a sus hijos, entonces va a permanecer en Bolivia y constantemente, pastor, también va a visitar a Bolivia. Es una estrategia. Sí, entonces, seguidamente también nosotros tenemos una presentación más del coro Nueva Alegría. Ellos nos van a deleitar con dos himnos. Perdón. Proclamaré a todo el mundo y Gloria del cielo. Vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Adelante. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Sí, muchas gracias. Sí, nos han deleitado con una alabanza hermosa. Más aplausos vamos a regalar al coro Nueva Alegría. Y ya llegó la hora principal de este programa, el escuchar el Evangelio, escuchar la palabra de Dios. Y para esto también quiero pedirles, hermanos, puedan poner en modo de vibración o silencio sus celulares para que no pueda interrumpir. Y cuando pastor pregunta, una cosa debemos hacer, responder. Amén. Responder, sí. Entonces voy a invitar al pastor Cho, que nos está visitando como expositor principal de este seminario bíblico desde Corea del Sur. Pastor, adelante. 안녕하십니까? Buenas noches. Aski arumakipan. Uka arumanxa payïr arumaxaya, ukat juk'amanakampi parlt'asisa. Uka arumanxa San Juan libro thaqt'asipxam, 8 jaljata. Mä t'aqnaqan. Jesusasti Olivos sat qulluruwa sarawayxarakïna, qhipurusti wali alwata templor kut'anïna purinipansti taqi jaqinakaw juparu jak'achasipxäna. Jesusasti qunt'asisänwa yatiñan qalltäna. Ukhamäkipansti ley yatichirinakax fariseonakampixa irpanipxänwa mä warmiru wachuqa jucha luraskir katjasina. Uka warmirusti jupanakaxa yatip taypiru sayt'ayapxäna, ukatsti Jesusarux sapxarakïnwa: Yatichiri, aka warmiruxa wachuqa jucha luraskir katjapta, Moisesan leynakapanxa siwa, aka warminakarux qalamp kupaskam jiwayañaw, jupax kamstasa sasa. Jupaxa akxaruxa apxam Jesusar yant'añataki, ukat juparuxa juchañchañataki. Jesusasti ukapachaxa uraqiru alt'asina luk'anampi qillqt'äna, jiskisipkänkïnwa. Ukatwa Jesusaxa juparak uñkatasinxa säna: Jumanakat kawkïrisa jan juchanïki ukaxa, uka warmiruxa qalampi jaqtañ qalltpan sasa. Wasitampi alt'asinxa uraqiru qillqaskakïnwa. Jupasti uk ist'asinxa maynit maynit sarxapxäna. Nayraqatasti sarxapxäni, jilïri jaqinaka taqini sarxapxipansti, Diosasti sapakiw uka warmimpi jikxatasipxäna. Ukatsti Jesusax siskt'änwa: Khitirisa uñacht'äna jan? Ukasti uka warmix saparuxa uñjasna, ukatsti sarakïnwa: Warmi, kawkinkis juchanchirinakamaxa, janit khitis juchanchktama sasa. Akaxa wali jiwasa, wali alto lugaran jikxatastanxa. Akanxa ni jumanakaxa ukham jikxatasipktati akanxa. Nayaxa, nayatakixa ch'amjamapï akana. Alwaxa sartasinxa, jayp'ux ukapachparaki, aka panchat ukapachpa, aka tuqin, aka alto tuqir purinisinxa, mä juk'a samsuñax janipï puriñjamäkitixa. Ukhama Tatitumpi, Tatitun arunakapa qhananch'asaxa ukata, ukhama parlt'asinxa, ukhama ist'asinxa, ukata naxa wasitata jutañaxa uka tuqiru, ukata nayaxa wasitata kutt'añaxatakipï jumanakaxa, Naruw jawsipkarakista, aka Bolivia markaruxa, yaqha markaruxa, aka La Paz markaruxa puriniñaxa ukhapuniwa. Nax ukham chuymanït aka tuqiru. Aka Hechos uka libronxa saskarakipï, ukanxa sarakipï, aka jumanakaru, aka Espíritu Santo purinisinxa, ch'ama katuqasinxa, ukata Judea tuqinsa, Samaria tuqinsa, aka tukuñkama. Ukhama jumanakax taqi tuqina, jasina taqi Judea tuqiru, Samaria tuqinakampirusa, alisnukutapxäna, apostolunakakiw Jerusalenan qhiparxapxäna. Kunjamat mayni qullana jaya katuqaspaxa? Yaqha jaqinakaxa amuyapxänapï. Ayunasa aka kunaymana arunakat parlasa ukham maynixa qullan ajay katuqa sas ukham yaqhipax amuyapxarakïna. Aka Hechos libron ukan qhan parlaskaraki. Jumax katuqa, jumax juchanakamat qhispiyasitaw sasina. Maynixa uka qullan ajayx inach'usakiw katuqata sas ukham qillqt'askarapï. Uka wali jach'a, kunasa wali jach'a regalox jumanakatakixa, aka juchanakamat qhispiyxaptam ukapï wali jach'a askix. Aka juchanakat qhispitam uka regaloxa, jumaxa qhispiyañ katuqata. Jumanakaxa katuqapxata aka qhispiyasiña ukanaka. Ukat jumanakaxa janiw jiwasa ch'amampixa katuqksnati. Mä qhispir tuqikiw jiwasaxa qhispiyañaxa katuqaraksna. Jiwaspachpax janipï katuqksnatix. Ukat aka maynixa aka jawirana, maynixa umar jalantasina awkasiski ukax kunjamatsa maynixa qhispiyasispa. Ukata jupaxa, uka tuqina, paninax khitisa sum lurañapaxa. Khititixa qhispir mantki uka jawir tuqiruxa ukapï, khititixa jan ukhamapï. Aka khititixa aka qhispir mantki jupaxa, kuns jupaxa munixa, jan narañatki, jan aka umanjama sarnaqañatki jupaxa, akaqixa, mä uman tuynaqañatki ukpï munix jupaxa. Jupax munipï khititixa uka tuqit apsunispa ukpï maynix munaraki. Ukata uka tuqinxa khititixa ukaru qhispir mantki ukapï, jupaxa ukapachparakipï aka qhispiyañ katuqaña. Khititixa, khitisa sum lurañapax. Khititixa qhispiykixa, khititi uka jupar apsuri umata mantkix ukapï. Khititixa uman uka jupan awkasiski jupaxa kun lurañapasa. Jupapachpaw ch'am tukuñapa uka tuqina, jupaxa uka tuqinxa. Kunjamas ukaxa. Ukat khititixa umana awkasiski jupaxa, janit kuns lurañapaki. Jupaxa ukanakti ukham, jupapi, masiñapa, Jupax kun luwayipa. Mayjamaxaya uka. Jupax uka tuqin janit kun luwañapaki. Jupaxa mayiñapapi, mä yanapt'äwi mayiñapapi jupax. Ukat jupax, uka jawiran jupaxa jan walin jikxataski, jupax kun lurañapasa, jupax inak amukit ukan jikxatasiñapa. Juma qhispiyta, qhispiyta siñapaxaya. Chiqpachansa khititixa uka tuqin, khititix qhispiyiri uka umar mantki jupapi, uka khititix kunawsatix apsunxi jupaxa. Ukat jupaxa uka tuqin taqpach ch'ama jan puyrxi ukhapi, jupaxa janira jupaxa qhispikiti. Jupax ña jiwirjamaxixa, ña jiwir, ña akar jiwasxtasin. Jawirar jalantasaxa, uka kunawsatix uka umar mantasinxa, ukat ñik'utat katusina, jupaxa apsuñapa. Ukatpi maynix khititixa umankaskhuxa taqpach ch'amapa, ukhapi jupaxa mantaspaxa umat apsurixa. Ukat kunawsatix ch'amaniski ukhaxa, ukhax janirapi apskitix. Ukata khitinakatixa Estados Unidos markan kunjams jupanakapxixa. Kunjamtix maynixa jupax wali ch'amamp ukhaxa. Ukat aka, ukat jupaxa, ukat jupaxa, ukata, ukapi mä cuentopi utharakixa Corea markana. Uka maynixa uka jupaxa wali jan utjirinrakinapi, jan utjañan, ukata jupax kunawstixa apsunxäna umat ukaxa, ukat jupaxa wal colerasirakitayna. Ukat jupaxa, juparuxa, aka khititixa apskan, qhispiyankan, ukat juparuxa sarakina. Nayar apanxita, uka qullqi apanxita sasina. Ukat aka jaqixa mä qullqiw apt'atapi jupaxa uka. Ukat umar mantasinxa, uka qullqi umarpi jaytanitaynxa. Ukat jupaxa janiw ukanit ukham amuyarakitayna. Nan qullqixaxa kawkhankis qullqixaxa sasin. Kawkhankis jupaxa qullqi thaqaskäna. Ukata jupaxa, ratukip jupaxa, uk juparu apsunxarakitayna. Ukat janiw jupaxa yuspagarkänti, khititixa awgaskäna ukax. Ukat jumanakaxa, jupaxa ukatpi nawjarakitaynxa. Kunawstixa, kunawsasa qullqixasti sasina. Qullqixa kawkhankis sasapi jupax thaqasirakina. Ukat taqpach jupaxa ch'ama thiqtxarakina. Janiw nax qullq juk'amp manqhti. Khitis nayar qhispiyitpan. Nan jakawixa wal importante sasina. Ukhapi mañax ukata p'iqit katusin juparu apsunarakitayna. Ukha jupaxa yuspagaraskatayna. Uka jupax wali yuspagararakitayna. Ukham mañaxa yuspagarani. Khititixa awgaski ukaxa janipi ukanxa yuspagarkaspatix. Ukat khititixa qhispir mantki jupapi wali aski lurañapax. Kunas Argentina marka saratkuxa. Mä misioneropi utjarakix. Jupaxa ña jiwxañapänapï. Aka Corea markanxa, mä tuqin Corea markanxa, uka retiro de verano sata apasiraki sapa mara uka Corea markana. Ukat uka tuqina mä 3000 uka jilanakapi tantachapxarakïna. Uka tuqinxa mä jawirapi pasaskarakïna. Ukat uka jawiranxa uka chiqa pasasinxa, taq tuqit pasasinxa, mä tuqin jikxatsipxarakïna. Ukat uka jawiraxa muytanirakïnapi uka chiqa. Jayat uñtataxa, k'achatak sarkaspa ukhamapi sararakix, ukat uka manqhanxa, wali ch'amampipi uka jawiraxa saraskarakix. Ukat walja jaqipi uka tuqin jiwata jikxatsipxarakïna. Ukat jupanakaxa, uka quta jak'anpi uka misioneroxa jakarakïna jisk'atpacha. Kunatixa, khititixa wali suma. Kunatix wali suma aka umana tuynaqañatki ukaxa, jawiran jiwapuniwa. Ukat punk jist'arasanxa, akhankas, punk jist'arasa ukanqankakin jupan qutapax. Jupaxa, janiw jupaxa uman tuyuñ yatkänti. Ukat jupaxa uka tuqina, ukana, ukan wakichaskarakïna, ukata. Taqpacha aka irptirinaka uka tuqinxa jupanakaxa sarxarakïna. Ukat uka misionero jupaxa uka tuqinxa, ukat jupaxa utaparupi kut'xañ munxarakïna. Ukat jupana uka wiskhupapi jalsurakitayna. Ukat wiskhuxa ukana, janiw nankiti sasina. Ichaxa janiw ukhamäkaspat sasina. Ukat uka wiskhu apsuñatakix jupaxa jawirarupi mantataynaxa. Ukat uka wiskhu jayarupi umax tuyuyxarakitaynaxa. Uka jawira mantasinxa, nayax ukat inas jiwchi juchuqira. Janiw nax juk'amp manqhar mantkät sasina. Mä chillqampik chillqt'äsaspi sarakitayna. Mä chillqamp chillqt'asaxa, ukat jawiraxa wali ch'amjutasina jupar aptxarakitayna. Ukata jupaxa uka jawir tuqinxa, ukat inasa uka misioneraxa uka jak'an janipi jupaxa suma tuyuñ yatkataynti uma tuqina. Ukat jupaxa ukhampi umaxa apxarakitayna uka tuqina. Mayni uka uñkatasin jupaxa, amparakipi uka tuqin uñsunxaskatayna. Ukat mä challwa katuriw ukan uñjanisin jupaxa jawir manq'anwa. Ukat uka misionerax kamsansa, ukhampi walja jaqix uka tuqin jiwapxarakitayna. Ukata, uka, aka janchipat mä kunas mistxaspa ukhampi amuyarakïna. Ukat jupaxa, jupax juk'amp manqhirus mantkaspa ukham amuyasirakitayna. Ukat jupaxa, aka katusina jupar apsupxarakitayna, uka jawir thiyaru. Ukat uka tuqinxa wali ch'amampi umax sararakïna. Ukhama jupa katusina, uka challwa katurix jupaxa janipi misuñ purixarakïnti. Juk'amp jiwasan, jupanakaxa jiwas aka iglesia taypit jupanakax juk'amp jayankaskän, ukat jupanakax qhispiyapxarakitayna. Aka iglesia ukat jupanakar ukhama mä pitampi ñach'antsa apsupxäna. Ña jupaxa jiwatjama jikxatxasxarakïna. Ukat kunasatixa jani jikxataskan aka. Ukatpï, uka mä milagropï ukana. Ukat jupaxa, jichhaxa, Argentina tuqin jupax jikxatasiraki. Ukat aka pastor Uksupar jupaxa jikxatansinxa, jumaxa ukan jiwañamänxa, janiw aka Argentina tuqin jikxataskasmat sasina. Jumaxa jaktanta ukataxa, jichhaxa ukat Argentinan jikxatasiskta sasina. Khititixa mä jawiranakix jupaxa, janipï ukana, uka khititixa jupax qhispir mantki ukapï jupaxa, uka pachparakipï jiwasan qhispiyaña katuqañasax. Jesucristow aski lurañapa. Jesucristo taqi kunas lurasiraki. Jumanaka, aka juchan jumaxa, juchan chhaqtayat sarnaqaskta jumaxa, ofrendañamati, ayunanak luranisina, nayaxa lurañaxapuniw sasina, janiw ukhamäkiti. Jesucristo aski lurañapa. Inas jumaxa wali aski irnaqäwim lurasksta, janiw ukaxa igualkiti Jesucristompi. Jesucristo wali aski lurañapa. Jiwasan jakäwisaxa, Jesucristot dependerak jiwasan jakäwisaxa. Jesucristot depende jiwasan jakäwisaxa. Jesucristot depende jiwasana. Mä aka 38 año ukha usuta jaqixa, Jesucristopi jutänxa juparuxa. Jesucristo uka, aka warmi samaritanaruxa, jupaxa juparu visit'arakïna. Khititixa uka umat umkani ukaxa wasitat jupaxa umat pharjayasini sasina. Janiw umampis jupaxa umat pharjayasxanit sasina. Jesucristo jiwasan jakäwisani sasina. Uka warmix uka arst'asinxa janiw uka umax utjkiti sapisänxa. Jesucristo janiw uka umax utjkiti sasina. Uka warmixa janipï ukham siskäntixa. Juma Jesucristo juman uka umam utjkitisin, uka uma churita sapisänxa. Nayar uka uma churita sapisänxa. Uka warmix inasan jupaxa sum amuyañ puyrkchinxa. Jan Jesucriston suma arupa ist'añ puyrkchinti. Kunjams ukhama jupaxa katuqaspa uka arunakapa. Kunjams jupax ist'aspana. Uka jupaxa mä askipa utjarakïna. Jumaxa chacham apanim sasina. Jumaxa chiqak parlaskta sasina. Phisqa chachanïyätawa sasina. Ichaxa, icha chachanïkta ukaxa janiw juman chachamäkiti. Uka warmi samaritanax yatïnapï. Jupax sanapï. Uka chachampix nax k'uchiki jakäsina. Nayrïr chachax janiw ukhamäkänti. Payïr chachaxa uka pachparaki jan ukhamäkänti. Uka kimsïr chachasniki ukhamäkänti sasina. Pusïr chachaxa janiw ukhamäkarakïnti. Ukata kunjamtixa uka phisqïri chachaxa uka pachparaki jan ukhamäkänti. Uka suxtïris uka pachparakipï jan ukhamäkarakïnti. Kawkïr chachas janiw jupan chuymapanxa aski tukuykänti. Ukata jupaxa aka chachirich yaqhakastaspas ukham amuyäna. Ukat nayaxa aka taqpach jupamp jakasina ukham inasa askin jakchi ukham amuyäna. Janiw ukhamäkänti. Nayan jakäwixaxa janiw walïkiti sasina. Ukat uka warmi ukhama nana lup'iyuxa jan walikit sasina. Jani sums katuqkanta aka arupxa. Ukat Tatitu jupar arxayäna. Jumaxa uka um umantsaxa janiw mämpis jumax umat pharxatamskit, uka um churit sasina. Jupa Jesucristo sasina. Juman chuymanakamanxa uka warmjama, jumaxa yatiñamapï uka lup'iyumaxa janiw walikiti sasina. Nana amuyuxaxa janiw walikiti. Janiw nax sarnaqañ purkti. Jesucristo taqi akanaksa lurañaparaki sasina. Chiqpachans jumaxa jithiqañamaw uka lup'iyumata. Inas wachuq juch lursta. Inas jiwaysta. Kunasa wali jach'a juchapacha. Kunasa wali jach'a jucha jumanakataki. Aka Tatitun arunakapaxa kawkïri juchas wali jach'a ukxat yaticharaki. Tatitur maysar apawachasa, jumapach lup'iyumaru katuqasjam ukaw wali jach'a juchaxa. Supayaxa juman lup'iyumarjamaw sarnaqaytam. Ukhama juman lup'iyumkat jan jumaxa iyawsktati. Nayan lup'itaxjamarakiw Tatituxa sarnaqayaraki. Ukat maynixa, ukata Tatitun arupar jan katuqañamatakipï ukham lup'itam. Kunasti Corea markankayatkuxa. Aka 2010 maranxa. Aka Sudamérica uka iglesia mä misionero temporas ukhama jupanakax khitanipxarakïna. Ukat jupaxa janipï aka castellan arut jupanakaxa, janipï, janiw castellan arut ukat jupaxa janipï wal lup'karakïnti uka tuqin. Ukat nayax jumaxa, kunat jumaxa lup'iyumarjam sarnaqta sasina. Janiw jumaxa amuyumarjam sarnaqañamäkiti sasina. Uka lup'iyumarjam sarnaqasaxa Judas Iscariotjama jumax jikxatasït sasina. Ukata nan amigonakaxa janiw munkiti sasina. Nayarux uñisipxituwa sarakïnwa. Ukat uka khitisa jumaru uñistam sasipï sarakta. Jesucristo jumaru wal munastam sapï sarakta. Ukham parlasin, ukata jupatakix Tatitut mayiraktan. Kunatsa uka supayan lup'ipa katuqarakïna. Nan aka compañeronakaxaw uñisipxit sasina. Janiw nar munapkitut khitisa sasina. Ukat nax jiwxañaxakiw sasina. Janiw nax aka uraqin jakañ munxti sasina. Ukat jupaxa jiwayasiñ munäna. Jupa cuchillonipxaxaya. Ukat jupaxa amparap kuchjasirakit, jupaxa jiwayasiñ munatayna. Ukat nayaxa ukham ist'asinxa nayaxa sustjastpi. Nax ukhan amuyayat jiwxchini sasina. Ukat jupaxa janiw ancha manqhi kuchuntaskaraktaynt'i. Ukat uka warmixa uka jupaxa hospital tuqirupi apapxarakïna. Uka jupaxa sapürjama jupaxa mä 1000 dólar ukha, kunjam nax ukham kamacharakï sapï sarakiyät. Nayax jupa kullakar ukhama jikxata. Nayax jumaruxa, jumaxa juman lup'iyumarjamarti arkataxa, jiwätaw sasina. Jumaxa Judas Iscariotjamaw jikxatasïta sapï saraktxa. Jumati lup'iskakïta, lup'iyumarjam saraskakït ukaxa, ukat jichhürt khusuruxa janiw jumaxa lup'iyurjam sarnaqañamäkiti. Jan ukasti Tatitun arunakaparjam sarnaqañamaw sasina. Ukat jichha arumanxa, mayni jumaxa, maynirpï Tayitun arup katuqat, ukay juman lup'iwimarach katuqata. Jumaxa Tayitun arunakapar jumaxa katuqañama. Janiw ukan utjkänti, naya khitisa turkakipiri arunakapa. Ukat nayax mä aru katuqasina, sasina. Uka Bolivia jutat supayaw sasina. Jumaxa chuymam maysar turkakipsum sasina. Ukham nayaxa juparuxa tuqxarakiyätha. Ukat nanakaxa ukhama. Janiw nax mayampisa aka Bolivia marka purinisinxa. Ukata aka kullakanakaxan, ukat jupaxa wali suma jupaxa jak'atayna esposopampi. Wawanakampi, ukhama wali k'uchikipi jupaxa jakxarakitayna. Ukham jikxatasin aka La Paz markana wali yuspagararakiyätha. Walja iglesianakanxa ukapachparaki janiw jupanakaxa uñjañ puyrkarakïnti. Jiwasan iglesianxa uñjatsnapi walja waynanak jikxataraksna. Jiwasaxa ukhama walja waynanaka jakawip turkakipasina, ukat Corea markan mä taykaxa, uka phuchhapaxa sapürupi aka mesan qunt'ataki jupax anataskarakïna, ukat jupaxa tuqxarakïna. Jumax kuns ukan luraskta, kunanch munta jumax akat jutiriri sapï sarakïna. Jumax ukakta anataskäta sasina. Nayaxa nayan jakawixaw sasapï jupax sarakitayna. Ukat taykapax colerasirakitayna. Nayax jumaru arxayasksma sasina. Kunjam sumaxa ukhama nayar arxayasta sasina. Jumaxa sartam sapï sarakitayna. Ukat jupaxa ukapachparakiw jupaxa phuchhapax colerasirakitayna. Ukat uka phuchhapax sartarakitayna. Ukat jumaxa jan nayaru arxayastati sapï sarakitayna. Ukata jupaxa hospital tuqiru apayarakitayna. Ukhama tuqasin janiw jupaxa kuns jupax cambiarakïnti jakawipa. Inasa jupaxa lawampi jawq'ajasinsa janiw juparuxa turkakipañ puyrkänti jakawipa. Yaqha chuymaw uka phuchhaparu mantañapäna. Jupaxa uka chuyma khititix atipkaspa. Uka jan walt'äwi amuyunaka apsuñatakix yaqha chuymapi uskuntañapa. Yaqha chuyma uka taqi akanaka atipiripi jupaxa ukat. Ukata jupaxa uka tuqina ukhama wali askin jakañapa. Jiwasana wawanakasaxa turkakipañapapi. Ukatpi jiwasaxa Corea markana ukhama. Ukata misionero temporal ukham khitachinxa. Jiwasaxa 105 ukha, ukharaki utjtu. Corea markatxa, jiwasaxa sapurja, sapa kuti jiwasaxa apayarakiyätan, mä 500, 600 ukha khitarakiyätan. Jupanakaxa ukapachparakiw mayñapa Tatituta uka jaya markanakar sarañataki. Jupaxa jikxatapxi aka sarañataki, jupaxa uka celular apawachasina, uka qullqi tarjetanaks ukapachparaki. Ukat jupanakaxa aka manq'apataki Taytut maysina, jan qullqin sarañ ukapachparaki. Jupanak ya, nayrapachax jupanakatakipi jakapxi, isax Taytutak jakasinxa, yaqha jaqitak jakasinxa, ukham jakasin jupanakaxa wali k'uchipi jikxatsipxarakixa. Janiw, mä Mä kullakaxa, janipï aka alcohol umasax jupaxa jakañ puyrkarakïnti. Ukata wal jupaxa awkiparu jiwayañ munarakïna. Ukata jupaxa walja waynanakaw jan walin jakapxi awkip taykap jalakxaypana. Uka Corea markanxa mä jach'a suma yatiqañ utaru jupax sararakïna. Ukat uka Uka waynaxa mä aka internet uka tuqirukipi saraskarakïna. Jupaxa 37 ukha pachanakaw anatarakïna mä tuqina, uka internet tuqina. Janiw jupaxa ukat jithiqtasiñ purirkänti. Uka kasta yatiqirinaka. Ukat jiwasan ukhama yaqha markanakar sarasinxa, ukat jupanakax uka tuqin trukakipstasipkarakïna. Ukat jupanakax aka 2009 maranxa, Estados Unidos markan uk jupax jakaskarakïna, ukax sarxarakipï África markaru. Ukham Tatituru arkasina uka África markanxa, mä urupï pasarakitaynaxa. Ukan uñacht'ayapxasmati. Ukat jupaxa aka wawanaka tantachasin jupaxa yatichaskarakïna. Ukham Taytun arunakap qhanañchasina, uka tuqina suma jakkasina, mä urupi jupaxa maynixa art'arakitayna. Ukat jupanakaxa sartapxarakïna uka tuqina. Ukat jupanakpach parlarapxarakïna. Kunas kamachi sasina. Kunas kamachi. Ukat jupaxa sarakitayna, uka tuqin jikxatasirakïna. Wal ukan jupanakaxa, ukat yaqhipaxa art'apxarakïna. Uka tuqinxa kunas kamachi sasina. Kunjamsa, uka alacrán ukax kunjams mantaspa sasina. Ukat jupaxa, ukat inasa jupanakaxa uka tuqin apsun. Janiw aka uta manqhin uka alacrán ukax utkaspat sasina. Ukat wasitampi jupanakaxa wasitat ikxapxäna. Uka utat misunxasa jupaxa. Ukat compañeronaka jupaxa, walikïsktati sasina. Ukham sarkasina jupaxa, wasitata mayak jaqnuqtxatayna. Ukat amigonakapax juparu, ukat jupaxa ukham sartayasinxa, kunas kamachtam sasapï sarakïna. Ukat misun jumaxa aka Juanchu jupaw jan walt'kiti sasin jawsapxarakïna. Hospital tuqir apasinxa. Ukata jupaxa, taqi kuna jupaxa janiw walt'xarakïnti uka tuqina. Uka jupaxa jiwxaniw sasina. Sintiw jayp'u japanipta sasina. Utaparuk apxapxam sasina. Uka hospital janiw katuqapxamat sasina. Ukata waynanakax apasina. Janiw mä hospitalans katuqapxänti juparu. Yaqha hospitalaruki apapxäna. Jupax jakaskiwa yanapt'apxam sapï sarakïna. Kunjams jumax jupax jakaski, kunjams utar apxam sapxasma sasina. Ukata wal suma ist'apxam. Jupaxa alacrán ukamp jupaxa p'atantataw sasina. Aka cuerpopachan jupaxa wali sinti jayp'u apanipta sasina. Ukat jichhaxa hospitalan janiw kuns lurxsnati sapï sarakïna. Jumanakaxa, Mä hospitalar utjapxam sapï sarakïna. Ukat qullirinakax janiw kuns kamachxänti ukata. Janiw jumanakaxa suyxapxätati sapï sarakitayna. Juan Chuy jupaxa purinisinxa ukata. Aka alacrán ukampipï jupaxa p'atantayasirakitayna. Ukat jupaxa amuyarakakitanapï. Janir aka tuqir jutkäsinxa, nayaxa Estados Unidos markan mä primopaw utjäna Estados Unidos markana, jupaxa, ukat jupaxa nayaxa droganak ukapachparakiw nayaxa umarakiyät sasina. Naya uka primoxampi parlaskayät sasina. Ukat alwa jawsanitu. Alwat jawsanisin ukata, uka jupaxa drogapat jupaxa jiwxän sasina. Uka Juan Chuy ukat jupaxa axsarxarakïna. Inasa jupaxa nayax inas ukham jiwaraksï sasina. Kamachas sasina. Kunjamatchaxa jithiqasin. Janiw ukat utkänti yaqha kasta. Ukata taykapa jupar arxayarakïna. Yaqha markar jupax sarxani sasina. Kun yusku sata uka yatiqäwi utjisin. Jumaxa uka tuqir sarasin, jumaxa maysar nax walikiskiw sapis, nayaxa saraw sapis sararakïna. Estados Unidos markat sarasina, ukat jupax wali mäpampi, ukham jumaxa jichhax walik saram sapis sarakïna. Ukata jupaxa uka tuqin ukham jikxatasinxa, uka ukata mä kuti jupaxa wasitata jupaxa, akhanak lurañ munta sasina. Ukatpï wasitata jupax pastor Ucspar jawsarakïna. Juanchu jupaxa jiwata, aka alacrán ukamp p'atantayasitan sasina. Kuns kamachäxchax sasina. Nayaw jupamp parlañ munta sapï sarakïna. Jumax past'aytasmat sapï sarakïna. Juanchu nayaxa pastor Ucsupar ukat, jumax naya ist'itasmati sapï sarakitayna. Juanchu ist'am, nayax ist'twa jumax aka alacranampi p'atantayasta saptam. Ukata jumaxa jiwxätaw sasaw saptam. Jumaxcha jakañamatakixa, jumaxa uka ch'am muntaxa uka veneno atipxina. Jichhaxaraw naxa Taytun arunakap ullart'a sasina. Naxa Isaías uka khititixa Tatitur suyapki jupanakaxa machaq ch'amanïniw sasapï sarakïna. Khititix Tatitur suyki jupaxa, jumax Tatitur uñjañamaw sapï sarakïna. Tatituw machaq ch'ama churätam sasina. Jumaxa janiw jiwkätati sapï sasina. Jumax jakätaw sapin. Tatitur suyt'am sapï sarakitayna. Jumaxa uka ist'istati sapï sarakitayna. Ukham Tatitux jupa, pastor jupar, ukat aka Juanchu jupax sarakitayna. Janiw nax jiwañ munkti. Jakañ muntha sasina. Pero nayax janiw utjxiti. Aka awatirin arup ist'asin, nayaxa jumaruki iyawsäma. Jumaruki iyawsäma sasina. Nayaruxa machaq ch'am churita sapï sarakitayna. Ukat jupaxa ikxarakitayna. Paqar aruma jupaxa, janiw jupaxa sartxarakïnti. Ukham ikkasinxa, jupaxa q'al ukana. Ukat jupanaka q'ala ukhama apsusina. qhipuruxa, ukat aka qullirinaka purisinxa, aka Juan Chukar purisinxa, uka, aka jupaxa, aka tuqin, akax mä milagrowa sapxarakitayna. Jumanakax aka qullirinak jutapxam sasin. Mä milagro pasay aka tuqin sasina. Aka usutaxa jupax jaktxatayna, uñjir jutapxam sasina. Jupax ukham uñjasinxa. Jupanx normalpi taqikunaxa, normal jikxatasxarakina. Aka 17 ukharu jupaxa normaläxarakinapi. Jupax taqikuna jupaxa normaläxarakina. Ukat, uka usutaxa jaktxänwa. Jani jupax llakisxañapat sasina. Ukham uka qullirinakax wal sutjasipxarakina. Kuns kamachta jumax armaxa sasina. Janiw nax kuns lurkti sapxi, sapxa. Janiw nax kuns lurkti. Ukat kuns jumaxa akham, kunats akham, aka milagrox pasi sapxi sarakitayna. Uka qullirix janipi, Juan Chuyupaxa, uka teléfono tuqixa, jupaxa pastoran arupak ist'arakïna. Juan Chuyupaxa, jichhäruxa nax Taytun arunakap ullarta sasina. Ukanxa sipï aka arunakapanxa. Khititixa Tatituru janiw qallipkaniti sarnaqasax, janirakiw ch'amtayapkaniti sapï sarakina. Jumaxa machaq ch'am katuqasax jumaxa, ukata katuqarakita sasina. Ukhamaxaya. Uka ratuxa ukham katuqasax, ukat Tatitumpi mayachaspana uka. Tatitun chuymapampiw mayacharakïna uka ratuxa. Tatitun arupanxa, ukapi taqi ch'ama utjixa Tatitun aka juchanakar atipjañasa. Aka ch'amakarus atipjañatakisa. Ukan ch'amax utji, Tatitun arupan ch'amax utji. Taqi jumanakax aka alcoholnak ukanak atipjañasa. Aka aruxa jakaskiwa. Qalltanxa, ukanxa utjanapi aka aruxa. Aka aruxa Tatitumpiskänwa. Aka aruxa Tatitunkipi. Aka arux jiwasampïkasinxa. Aka aruxa Jesucristorakiwa. Kuntix Tatitur iyawsapktaxa, aka arunaka iyawsasaxa, jumanakaxa kunjamtixa mä demoniota janiw ukhamäkiti. Aka arunakar iyawsasina. Kunjamtix aka Tatitur katuqasinxa, Tatitum mayachasisina. Ukata, aka arunakarjamapi Tatituxa irnaqarakixa. Juan Chuy jupaxa, jupaxa kayup apaqañapänwa. Uka, aka kayutpi p'atantatayna. Mayampi uñist'ayama. Aka uñacht'ayatäkikuxa, ukat jupaxa kayup apaqañapäxänwa. Uka kayupaxa ñusantataxiw sasina. Uka, aka kayupa p'atantatäkän ukhaxa, ukham jupan ñusantaskän kayupaxa. Ukat Tatitun munasiñapata, ukat jupaxa jupana q'ala kayupaxa ñusantatäwi jikxatasxarakïna. Ukat jichhaxa wali k'umaraki jupaxa jikxatasxaraki. Jichhaxa jupaxa mä misionero Estados Unidos markan jupaxa jikxatasxaraki. Akanxa mitxixaya, akan jupaxa, kayupaxa, k'umarakipï jikxatasxarakixa. Tatitun aruparjama. Tatitun arunakapar jupaxa, aka venenor jupaxa atipjarakïna. Akan jupaxa misionero aka Estados Unidos markan jupaxa jikxatasxarakïna. Ukat jichha jupaxa panichasina ukata kimsa wawanïxaraki. Ukapï Tatituna irnaqäwipaxa. Khitisa aka Tatitun chuymapam mayachasaxa, uka kuna venenoskpas ukaruxa atipjaskakispawa. Mä warmixa, aka warmixa, wachuq juchan, wachuq juch luraskiri katjayasirakïna aka warmixa. Uka kunjam jaqis jupaxa, ukat uka warmixa jupaxa qalamp k'upaskam jiwayañanakapänwa. Ukat uka warmixa jiwxañapänwa. Akhakamakiw jakxañaxäna sasin. Ukataxa jichhaxa walja qalampi k'upjapxitan sasina. Niya q'aljaruxa walja qalaw purinini sasina. Ukharu jiwax purxäna. Juparuxa jan walt'aña jupar purirakïna. Jupatakixa janipï kunjam qhispiyasiñas utjxänti. Ukat Jesucristo nayraqaxar apanipxarakïna. Aka Moisesan leynakapanxa, ukham warminakarux qalamp k'upaskam jiwayañaw saw sarakïna. Ukat sarakïna. Uka warmir jaytapxam sasin. Uka jumaxa jiwayam sasina. Ukata janiw jupaxa Tatitun yuqapäkaspa ukhampi uñjapxarakïna. Ukat Jesucristoru yant'añatakixa, ukat aka fariseonaka, escribanakaxa sarakïna juparuxa. Ukata waranqa kastanaka utjarakïna. Ukata jumanaktipi khitisa jan juchanipkta uka primer qala jaqtañ qalltpan sapï saraki. Ukata Jesucriston aka aru ist'asinxa. Ukata jupa pachpa uñjasisapï sapa mayni uka qal jaqtasin jupaxa kut'xapxarakïna. Ukat Jesucristoxa warmiru sikt'arakïna. Janit khitisa jumaru juchanchiktama sapï sarakïna. Jupaxa wachuq juch luraskir jupaxa Jesucristo nayraqatar apanirakïna. Jupaxa wali p'inqasa uka tuqin janiw khiti uñkatañ munkarakïnti. Janit khitis jumar juchanchiktam sapï sarakïna. Ukham ist'asina Jesucristo ukat jupaxa aptarakïna. Janit khitis juchanchiktam sasina. Ukat jupaxa jan khiti uñjasinsa. Ukham ist'asin janiw khitisa sapï sarakïnxa. Ukat janiw nayas jumaru juchanchksmati sapï sarakïna. Jichha jumaxa q'umäxtaw sasina. Jumaxa aski warmïxtaw sasina. Nayaw juman juchanakam q'ipt'ataskta sapï sarakïna. Kunasatixa jan Jesucristompïkän ukhaxa, aka mandamientonak taypinxa, ukanxa juchanchañakiw utjarakïna. Ukat uka Jesucristor mantasinxa, Ukhapi uka warmixa ist'arakina. Jesucriston arupat dependerakinan jkäwixax saw sarakina. Jesucristo juti nayar qhispiri sasina. Jesucristo nayan juchanakaxat janiw nayas jumarux juchanchsmati sasina. Uka Jesucristoxa juti, jiwasan juchanakas apxaruw juti. Ukat uka warmixa jakaw katuqäna. Jesucristompi mayakasina. Jesucristoxa apaqasina. Ukat jiwasan, ukat t'aqhisiñanakas katuqasina. Kunjäma jan walt'äwiskpasa, Jesucristo taqi ukanakxa phuqharaki. Janiw uka warmin juchapak apkarakïnti. Jan ukasti jupaw dueñoxana chuymapana. Janiw uka kamach churkarakïnti jan maya wasitam jucha lurxañapataki. Ukata wali yuspagarañ churarakïna aka warmin chuymapana. Uka chuymapan janiw utjkiti wasitata mantañapataki uka. Uka warmixa ukan jikxatarakïna. Machaqa jakaw jikxatarakïna. Ukham machaqa wali k'uchiki ukan jikxatsirakïna. Yuspagara sasina. Yuspagara sasina. Nayaxa Tatit tuqiw jakirakiri sasina. Nayax jiwxañaxänwa sasina. Chaxa jakasktwa sasina. Maxa kunjamat ukham warmisina. Kunjam nayaru wal munasista sasina. Ukham utapar mantasina. Ukhama uka tuqina, ukhama kasina. Warmi, wawanakapar jikxatasina. Chachapar jikxatasina. Utapar mantasina, ukanxa. Ukata, nayaxa, janiw ukhama, nayaxa familiaxamp jikisxañ pensxayäti sasina. Ichaxa jakasktwa sasina. Ichaxa ikiñans ikt'arakirista sasina. Nayaxa uka sillans qunt'atäskirista sasina. Wasitat nax utaxana jikxatasirakirista sasina. Yuspagara sapï sarakina. Janiw uka warmix wasitampi qhipar kut'xaniti. Jan ukasti, wali k'uchisiñapakiw jakaypan utjarakina. Wali munasiña utjarakina. Wali k'uchiskiw jupaxa jikxatasxarakina. Ukhama jupaxa Jesucristompi mayaki jakawx apxarakina. Uka warmi, wachuq juch lurir warmixa, janiw nas juchanchksmati sasina. Janiw uka warmiru k'arxaykänti. Ichha arumaxa, jumanakarux, jumaruxa uka pachparakiw sistam. Inas jumanakaxa, jan wachuq juch lurkchiyäta. Pero uka warminxa nayaxa uka pachparakiw jakayäta. Jesucristo ukhama, jupa ukham warmiru qhispiy, nayarux uka pachparakiw qhispiytu. Uka pachparakiw nayaruxa, nayaxa ukatrakiw qhispiyäta jikxatsirakta. Nan juchanakaxaxa uka pachparakipï qhispiyäta jikxatsirak. Uka pachparakiw naxa qhispiyasta. Ukham jumanakax iyawsañanakamawa. Aka Jesucristompi mä chuymañapakipï jikxatasiñaparaki. Manixa, ukham jumanaka uñkatasin nayax, janiw nax juchanchksmati sasina. Romanos uka libronx uka pachparakipï parlaskarakix. Khititixa Jesucristonkasipki ukanakaxa, janiw khitisa aka kamachi, jiwayañ kamachixa, ukham jiwasaxa, ukham Jesucristoru, jiwasan juchanakasaru q'uma q'umachxarakistu sasina. Ichha arumaxa, uka Jesucristoxa, uka warmiruxa qhispiyaraki. Ichha arumaxa uka pachparakipï jumanakaru qhispiyapxaraktam. Cruz tuqin jupaxa taqpach jiwasan juchanakasa apasxaraki, kamsañsaka muni. Ukat juk'a juchakit ukankaskana, janiw ukhamakiti, taqpach juchpan juchanakapa ukankaskarakina. Taqpach juchanakapa. Taqpach juchanaka. Ukata, ukana tukt'ayataxa. Ukhamaxaya, ichha ukhams arxayapxsma. Khitisa suma lurañapa, khititixa qhispiyaski ukaw wali suma lurañapa. Jesucristo wali suma ukan lurañaparaki. Jesucristo wali aski luraraki uka tuqina. Jesucristo jumanakaru qhispina, kunats jumanakar qhispiyaptam uk yatiptati, kunats jumanakar askir tukuyxaptam, kunats suma jaqi jumanakar tukuyxapxaraktam. Jesucristo chuymanakaman jakañ muni ukata. Jumanakamp wiñayataki jumanakamp jakañ muni ukata. Nayaxa punkist liqt'asinxa. Khititixa uka punkix ist'ari. Naya arux ist'asinxa. Nayaxa juparu manta ukat juntut manq'asina, nayan arunakax jumax manq'atasina. Jesucristompi mayaki jakasinxa. Jumanakaxa ukhama iyawsapxasmati, jumanakan juchanakapax q'umachataxiw sasina. Nayax Jesucristoru iyawsta ukham sasina. Juman juchanakamaxa suma q'umachataxiti. Ukat nayax sikt'araki. Nayaxa juchanïsktwa sasina. Khitisa juchanïsipkta jumanakaxa. Nayanxa juchaxax utjaskitu sasina. Nan juchaxaxa utjaskiwa sasina. Khitins utjaski, janits khitins utji. Ichax jumaxa anchapï sañamaxa. Inasa Tatit nayraqatar ukata jumaxa. Kunas Tatit nayraqatar. Jumatix juchanïskatax Tatit nayraqatar janiw purkatati. Ichha aruma jumaxa qhana jumanakaxa q'umachasxañanakamapi. Nayaxa juchanïsktwa sas khitisa. Khitins utjaski. Janiti khitisa juchanïxi. Taqi jumanakati askixaxapta ukhamapan. San Mateos 28:20 ukanxa saskarakipi. Aka uraqi tukuñapkama. Nayaxa jumanakampipuni jikxatasi. Khititixa yatichapxarakim. Taqi kuntix nayaxa jumanakar yatichapksma ukanakxa phuqaña amtasipxapunim, nayaxa sapürupuniw jumanakampiskta akapachan tukusiñapkama. Jumanakax mayakiptaw Tatitumpi. Jichhürut khuysurux jumaxa, mä jisk'a Jesucristopkasmas ukham jakapxam. Nayaxa Naya 1990 ukha nayaxa qhispiyañ katuqarakta. 2005 uka maranxa nayaxa, ukata janiw nayaxa aka, janiw nax awatiñ puyrkta sasin, naxa jakawixa juk'amp manqhar manqhar apaqasina, nayaxa phisqa maraw nayaxa mä ch'amakanjam sarnaqaskarakiyäta. Janiw nayaxa jakawixan irptañ puyrkayäti. Sapürunjam nayax jacharakiyäta. Chiqpachansa Tatit nayraqatan nayaxa wali p'inqaw sarnaqarakiyäta. Ukata, uka urunakanx Tatitux nayampïskapunïnwa. Ukata, aka mä jach'a p'iyankirist ukhat nayaru apsurakitu. Uka Tatituxa nayaru jumanak nayraqataru uskt'arakitu. Nayaxa nayapach jakasaxa, nayaxa wali t'aqhisirakï nayapachpa. Ukat nayapachpax janiw nax jakxti. Jesucristo tuqiw jumanakas jakañanakamaraki. Kunjam jaqirus jikxatam, kawkhansa, kunjam irnaqäwinsa. Nayaxa Jesucristot nayaxa mä chillq chillqtarakta. Uka Jesucristo tuqiw jupax saykataraki. Nayax Jesucristopiw jaktha. Jesucristox yanapt'apuniwa. Taqi kuna yanaks churarakitu. Nayax Jesucristo nayaru yanapt'itan, jupaw ch'amapampi nayaru irpnaqasitu. Ichha arumaxa nayaxa qullan ajayu chuymanakamaru manti uksa. Uka ch'ams churaraktam. Ukat aka arunakax juk'ampi sartarakini. Qullan ajayu jumanakan irnaqarakini. Khititix jan arunaka, aka khititix jupanakax ukapachparaki kuttanarakini. Ukat uka iglesianxa walja jaqinakaw purinipxarakini. Jumaxa jakam Tatitun arunakaparjama. Tatitutak jumanakax jakapxam. Jumanakax ukat yanapt'apxarakitam. Mä seminarionxa taqpach jumanakaxa aka, ukat wali jach'a jumanakaxa seminario apañarakiñäni. Ukat jawst'asina taqpacha aka markan kuthuma aka arunaka qhanañchasina. Tatitu ukat jupaxa wali k'uchisirakini. Khititixa Jesucristoxa taqiniw kamsapxi. Aka mä warmi samaritanax ukpachpa turkipsaki. 38 añ mar usut jaqisa qullata jikxatasirakina. Mä juykhu jaqis ukapachparaki turkipsurakina. Aka wachuq juch luri warmis ukapachparaki turkikipsxana. Janiw jupanakaxa ch'am tukänti ukam, jan ukasti jupanakaxa Jesucristomp parlthapisakipi, uka katuqasina, chuymapan katuqasina, Jesucristompi mayachasisina, ukat jupanakaxa ukhama jakasinxa, maysaru turkikipsuraki. Jumanakaxa machaqa wawanakapäptapï. Jumanakax wali iyawsäwinakama utjaraki, jumanakax Tatitun wawanakapäptawa. Jichhürut khuysurux jumanakaxa Tatitut jakapxam. Ukat nayaxa iyawstwa jumanak tuqiw Tatitux irnaqarakini. Jumanakar iptasin Tatitux jumanakamp irnaqañ munaraki. Ukatpï qhana jumanakaru aski jaqi tukuyxapxaraktam. Ukat Tatituxa jumanakampi irnaqarakini. Ukhamäpan. Hebreos 10 uka 10 jaljapanxa sarakipï. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi, sapï sarakixa. Aka Tatiturut jiwasaxa iyawstan. Jichhürut khuchhuruxa, jumanakaxa jakapxam Tatit tuqi. Jumanakaxa, jumanak tuqixa, wali suma katuqarakini. Ukhama Tatituru makatañäni. Alaxpachankir qullan suma Diosa, uki yuspagaranipxsmawa. Nanakax janiw kunapktsa. Chiqpachansa jan wali jaqikipt nanakaxa. Ukata Jesucristoxa mä warmiru wachuq juch luraskiri katkapxäna. Mä warmi samaritano warmirus ukapachparaki jikxatana. Mä aka walja maranak usut jaqirus ukapachparaki. Taqi khititixa Jesucristomp jikiskäna jupanakaxa wali qullataw jikxatsipxäna. Q'umaw jikxatsipxäna. Ukat sapa mayni, ukapachparaki jumaxa jikxatam, aka tuqin jikxatasirinakaru. Ukat jumanakaxa juman masiñamax purin, ukata qhispiyañ churarakta. Ukhama katuqasina, kunjamtixa maynixa katuqki. Ukata wali k'uchiki ukan jikxatasina. Ukat jakayaraki wali k'uchiki uka tuqina. Ukhama taqpacha jiwasan jakäwis churasina. Ukat ukham jakasin aka arunakap qhanañchasina. Ukham Tatit nayraqatan jakasina. Walja pan monsiñapa churarakistani. Aka Generación de Fuego uka iglesiar sumax bendición churam. Aka awatiri Marcelo, pastor Marcelo juparusa. Ukat irnaqaraki, jumaxa ukapachparaki. Ukhama Tatitu jumana munasiñama taqi aka tuqiru, aka sapa mä jilatarusa phuqantarakit. Ukhama Jesucriston yuqaparu ukhama mayt'asinipxsma aka yuqaman sutipxaru ukhamäpan. Yuspagara. Una vez más vamos a aplaudir, por favor, a nuestro amado Dios y a su siervo que nos ha compartido el Evangelio. Gracias. Así hemos terminado este seminario por dos noches. En esta oportunidad también tenemos un acto de reconocimiento. Para esto voy a invitar al pastor Marcelo Espejo. Él quiere otorgar un reconocimiento al expositor, al pastor Cho. Pastor Marcelo, adelante. Y también voy a invitar al pastor Cho para que pueda recibir el reconocimiento. Pastor Cho. Pastor Cho. Hola. Usted es un misionero a nivel mundial. Usted lleva el evangelio de las buenas nuevas a los perdidos. Usted está viajando mucho por allá y por acá. Donde el Señor le dice: "Ve", usted tiene que ir. Usted no le dice que es muy frío la ciudad del Alto, la ciudad muy alta del mundo, frío. No le dice así. "Mándame, por favor, a lugares bajos, yo estoy acostumbrado". Eso no es para usted. Lo que cuesta seguir, ¿cierto?, a Cristo. Y de este modo, Pastor Cho, a nombre de la congregación Cristo, a nombre de la congregación Generación de Fuego, permítame entregarle este reconocimiento. Por favor, reciba usted con mucho agrado. 이런 활동과 감사함에 감사를 드립니다. Gracias. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Así, una vez más, aplaudimos por Pastor Marcelo, muy gentilmente nos recibe en diversas oportunidades. Hizo la entrega, otorgó el presente reconocimiento en nombre de la Iglesia Cristiana Generación de Fuego. Muchas gracias, pastor, y felicidades, pastor Cho. Y también tenemos como algunos anuncios, por favor, puede proyectar. Como ayer mencionábamos, tenemos el Congreso de Líderes Cristianos, pero en el país de Chile. Está preparando, está organizando Pastor Juan Kim, que también en una oportunidad aquí vino como conferencista, ¿se acuerdan? Entonces, él está preparando, él es ministro de la misión en Chile, en Santiago de Chile. Entonces, se va a realizar Congreso de Líderes Cristianos. Y pastor, así personalmente, ha invitado en Argentina y también está enviando la invitación para todos los pastores, líderes y hermanos en Cristo Jesús que podemos participar, los hermanos de la misión y los hermanos, los pastores, líderes, diáconos de la iglesia Generación de Fuego. Todos nosotros somos invitados. La fecha es el mes de marzo, del 10 al 12 de marzo es la fecha que se va a realizar. Y también puedan contactarse con la Misión Buenas Nuevas para recibir mayor información. Y luego también tenemos otro gran avivamiento, pero esto en Estados Unidos. En Estados Unidos, en el mes de abril, 10 al, perdón. Ya, en el mes de abril tenemos gran avivamiento. Está organizando también CLF. Para esto también estamos invitados todos los pastores, líderes y los hermanos. Y para esto, sacando visa, podemos viajar y participar de este evento también. Y paralelamente hay también evento de verano también en Chile, taller de verano del 10 al 12 de marzo 2023. Así, estas invitaciones queremos hacerles conocer a todos ustedes, hermanos. Bien, muchas gracias. De esta manera hemos terminado el seminario bíblico por dos noches. Muchas gracias, pastor, por compartirnos el evangelio. Muchas gracias, pastor Marcelo, por este ambiente que nos está prestando. Gracias y Dios les bendiga. Así terminamos este evento.